Epektibo han Marso 31, 2026, lima nga executive orders an ginpalusad han lokal nga pamunuan han Sulat nga may panuyo maibanan an konsumo ngan gasto sa enerhiya, samtang ginpapatuman gihapon an mga pitad para mapakusog an lokal nga agrikultura. Base ha Executive Order Number 2026-032, temporaryo nga ginlilimitahan ha usa la ka adlaw an selebrasyon han kapestahan ha bug-os nga bungto, pati na an ngatanan nga social activities nga may kalabutan hini nga selebrasyon. Ha ilarom han Executive Order Number 2026-033, istrikto naman nga igpapatuman an cost-cutting measures ngan energy efficient practices ha pag-obserbar han tradisyonal nga Mayo-Mayohay Festival. Ginhahangyo gihapon an publiko nga limitahan an diri importante nga mga gastos ngan paggamit han kuryente basi masiguro nga an pondo han bungto magamit ha mas importante nga mga proyekto. Mahinunumduman nga pinaagi han Executive Order Number 110, Series of 2026, gindeklarar han presidente an bug-os nga nasod ha ilarom hin State of National Energy Emergency. Ha direkta nga mando ni Mayor Javier Zacate ngan ha suporta han konseho, an nasabi nga mga ordinansa in epektibo ngan opisyal na nga ipapatuman ha bug-os nga bungto. Ha pag-atubang han posible nga pag-umento han presyo han mga papliton, ginpalusad gihapon an Executive Order Number 2026-034 o Community Agricultural Pantry Program, sugad man an Executive Order Number 2026-035 o Barangay-Based Vegetable and Root Crop Production. Pinaagi hini, gin-aaghatan an mga molupyo nga magtanom ngan magkaada hin eksakto nga supply hin mga utanon, duma ngan iba pa. Para masiguro naman an sustainable nga agrikultura, ginpagawas gihapon an Executive Order Number 2026-036 nga istrikto nga nagdidiri han pag-ihaw o pagkarne han mga karabaw bisan pa ha panahon han kapestahan. Usa ini nga pitad para protehiran an karabaw nga importante nga kabakyang ha pag-uma ngan pundasyon han lokal nga produksyon. Ha luyo hini, ginsisiguro han pamunuan nga an ngatanan nga aktibidad ha singbahan in igintutugot basi magpadayon la gihapon an espirituhanon nga selebrasyon ha sulod han komunidad.